Sanibonani molweni ndinamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Hey guys, uPhetheni ke uyinto enolaka ke ngakubasebenzi. Ke wabona nje into efonini uba kuthethwa ngaye, hayi uthi ngabasebenzi bakhupha indaba kodwa kubahlalise phansi ke ekhala ke bethuni sithi hey, uba khe ndeva nje kuthiwa omnye wenu ukhuphe indaba zalapha endlini uzondifumana kakuhle. Hayi ke bacela amaxolo ke shem ke ngento abangayaziyo nabo besithi ke hayi madam sokwenza isiqiniseko soba ngeke yenzeke yonke loo nto leyo. Uthuli ke uzamile umtholisa, hayi uPhetheni uyinto nje ezihlikihlayo. Uthuli hlukana nam. Uyakhala guys, uyagowa uPhetheni hayi kancinci. Unjengaye ke yena uthe asawubona umkakha ke kwendlini wacela abasebenzi makuyoklinwa kulaa kamera. Abasebenzi nabo ke sebeyagobhoza kuba yeyi iphenduka ithaveni ikamera. Baklina ke bafumana ke iibhotile ke eziyi-7 zewayini. Hayi wothuka kunjengaye sithi in 2 days umuntu usesela iibhotile eziyi-7. So uyabona kuba hayi konakelwa. Abe sebaxelela ke into yoba ake kufakwe izipreyi kunuka kamnandi kule kamera kaPhetheni. Klinwe nje kube clean. Then wabe sesithi kulaa ndawo ineento zewayini zonke mazithathwe iwayini zeziphaa bayozifihla. Wathi ukhe wanibuza umedem wenu nimxelele uba eze kum, ndim umntu othe zithatheni. USibongile yena ikhona into engathi izawuvuthwa ke eqalwa nguJabu. uJabu umcela uba mabahambe abheke elwandle, ethi ke uzoya eThekwini kodwa ke wayitshila uSibongile uba urhaya lokhu abheke elwandle, athi ke mabahambe. So bahambile ke noZama ke emcenga ethi hamba uhlukana nobe uhleli endlini oko phuma because uSibongile ustresswa yitest ayifeyilileyo. So uJabu ke umthathele ke bahamba baya ngaselwandle guys. Bonwabile kumnandi ke, iyabonakala uba nyhani ikhona imbiza ephekwayo apha ezawuvuthwa. Asazi ke uba ukwenza uyawuthini. Ukwenza yena guys ubhizi noNomalanga omxele mama benze isingcwabo somntana wabo Phofu lo ongekhoyo, ukwenzela into yoba bangabe behlupha abazali benze yonke into nje. So bahambile ke baya ngaselwandle beyokwenza loo nto yabo. Ugcina ke ukhona kodwa uNomalanga bethe le nto ufuna yenziwe nguye nokwenza kuphela, but ke ugcina nangu naye ukhona apha. Phetheni ubonakele guys esekhasino odlala izinto zakhona. So uzawugembulisha ke ngongusisi. Uthe ke sahleli apha ehlangene netshomi entsha ke angayazi uba yapha emnandi lusithi abangane hayi bayakugila mntasekhaya, so ungaboza uthembe emngane. Badlala ke babe sebephiwa ii-drinks ke, caba kukhona amadoda athile abathengeleyo bothuka naleyo aselayo kamnandi. Uthe kusahleliwe ke apho yaqala ke ingoma yomntu oculayo kobe performa live, kanti kula samkelisiwe ke kwakuthiwe uyeza ke ongusister kaNtombela. Yes, culile ke oshem ke sithi ke le ngoma uyidedicate to umngane wakhe wakudala ababehlangana bonke eBria. iBria seyiBria ngoko, asazi ke uba uthetha ngeyiphi iBria kodwa uthetha ngento yaseThekwini ke, Bria station or iBria nje asazi. Kodwa uPhetheni khange ayonwabele kwa into yokubona lo mngane wakhe. Kungenzeka into yoba lo mngane ngoyena waziyo ke ezaa ndaba uDeliwe wayethe uzosixelela zona ngovusi, but kunanamhlanje zange side sizifumane. Mhlawumbi ke sazifumana nguSamkelisiwe because kwakuthiwe uSamkelisiwe ngomnye wabangani bakaPhetheni noDeliwe bakudala. Masithembe ke uba ikhona into ezayo ezawubashushu ngoSamkelisiwe, mhlawumbi uzawukafika ishukumisa ishow kancinci, otherwise iya ngasekufeni. Sinyamezele nje ngoba ke neendaba siyazithanda. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singekhomenta futhi. Bye.